Karai Kasang matsan dum ai majaw sha, dai ni anhte ndai ahkying dan du hkra asak hkrung lu ai re. Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta yawng hpe ngwipyaw a lu ai chyeju hpring ai nhtoi rai u ga, ngu na shakram ai. Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte, hkying dan jaw na mungga hkam la nga ai ni a ntsa hta, anhte a Kawa Karai Kasang hte dai Madu Yesu Hkristu kaw na ngwipyaw ai hte chyeju akyu ara tun nawng e hkam la lu nga u ga. Dai hpang ngai hte rau sha kalang bai Karai Kasang a mungga hta jawm n-gun la lu na matu, Shi Hpang De Kayin Wa Myit ngu ai ga baw hta rau sha Karai Kasang a mungga hpe n-gun jawm la ga. Hkawhkam Labau laika 2 daw kaba 30 daw kaji 9, Karai Kasang Yehowa gaw myit galu kaba hte matsan dum nga ai majaw, nanhte shi hpang de kayin wa myit yang, shi a myi man nanhte kaw na kayin mat wa na n rai, nga nna ka da ai. Asak hkrung ai Karai Kasang a mungga re na la ni a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga. Rai yang e, Israela amyu masha ni gaw Karai Kasang lata la ai amyu masha ni re ai. Rai timung, shanhte ni mara jahkring hkring galaw, Karai Kasang a mai kaja ai lam ni hpe shanhte hkam la lu ai rai timung, Karai Kasang hpe shingdu tawn da nna asak hkrung ai ahkying aten shanhte kaw grai law ai. Dai majaw, shanhte na asak hkrun lam hta Karai Kasang a sharin shaga ai lam hpe jahkring hkring hkrum ra ai, mayam tai ra ai. Dai mayam prat kaw na Karai Kasang hpe shanhte bai jahtau ai, bai shaga ai, Karai Kasang bai shalawt ya ai, chyeju hpe hkam la lu ai, ngwipyaw kabu gara lam hpe mung hkam la lu ai. Bai nna hpang kalang bai Karai Kasang hpe bai anhte shut ai, Karai Kasang a man hta anhte bai, Karai Kasang n ra ai hku na anhte bai asak hkrung ai, ning re ai ahkying aten rai nga ai. Yang gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam gaw gara hku ta? Dai ni anhte hpe mung Karai Kasang gaw tsawra ai majaw, anhte hpe yubak a shabrai si ai ngarai kaw na anhte hpe hkye hkrang la nna, dai ni ndai ahkying dan du hkra anhte hpe Karai Kasang kaw na chyeju lam ni law law hte anhte hpe bau maka ai, anhte hpe makawp maga ai re. Yang dai ni anhte na asak hkrun lam na anhte gara hku asak hkrung taw ai? Karai Kasang kaw na chyeju ni anhte law law hkam la lu timung, anhte law law wa gaw Karai Kasang hpe shingdu kayin kau chye ai. Israela amyu masha ni mung Karai Kasang hpe shingdu kayin kau ai lang hte lang re. Karai Kasang hpe shingdu kayin kau ai hte shanhte na asak hkrun lam ni galoi mung mayam tai ra ai. Dai gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, dai ni nang ngai anhte na asak hkrun lam wa, Karai Kasang hpe nang gara shara kaw tawn da ai? Dai ni anhte gaw mi sha tsun ai hpa, Karai Kasang hpe anhte shingdu kayin kau ai aten anhte kaw law law re. Karai Kasang hpe aten jaw na hta tinang na aten nga yang, tinang na aten grau law. Tinang chyai hkawm na, wam hkawm na, dang hkawm na, pyaw hkawm na, lu hkawm na, sha hkawm na aten anhte grau lu ai. Rai timung, Karai Kasang hpe anhte aten n lu jaw ai. Karai Kasang hpe anhte shingdu kayin kau ai aten, dai ni anhte kaw grai na sai. Dai ni anhte amyu sha ni, Karai Kasang a myit ra ai lam hpe n hkan ai sha, Karai Kasang matsat ai lam hpe sha dai ni anhte hkan mayu taw nga ai. Ndai lam ni mung, Karai Kasang a man hta dai ni anhte ni, Karai Kasang hpe myi man kayin kau ai ni anhte rai nga ga ai. Karai Kasang hpe shingdu tawn kau ai ni anhte rai nga ga ai. Yang gaw, dai ni n-gun jaw amyu gaw, anhte gara hku mi asak hkrung ai rai timung, dai ni ndai ahkying dan du hkra anhte chyeju hkam la lu ai gaw hpa majaw ta nga shaloi, Karai Kasang Yehowa gaw myit galu kaba hte matsan dum nga ai majaw, Karai Kasang matsan dum la ai majaw sha, dai ni anhte ni asak hkrung nga lu ai re. Karai Kasang matsan dum la ai majaw sha, dai ni anhte Karai Kasang a kasha tai lu ai re. Karai Kasang matsan dum la ai majaw sha, dai ni anhte ni ngwipyaw ai lam hpe hkam la lu ai re. Yang gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, Karai Kasang anhte hpe matsan dum ai majaw, anhte lam mahkra hpe chyeju law law hpe hkam la lu ai. Bai nna, anhte hta ra ai gaw hpa ta nga jang e, shi hpang de kayin wa myit yang, shi hpang de anhte bai kayin wa na ra ai. Karai Kasang dai ni ndai ahkying dan du hkra anhte hpe shi a tsawra myit sumri galu hte anhte hpe galoi mung lahkam da ai re, ladawn da ai re. Anhte ni lam dam ai lam, shut ai lam, yit ai, Karai Kasang hte nhtan shai ai hku na anhte asak hkrung ai, kan bau bungli galaw ai. Rai timung, Karai Kasang dai ni du hkra nang hpe tsawra myit majing hte lakawn nga ai. Tsawra myit majing hte nang hpe mahkung nga ai. Ndai gaw hpa majaw ta, Karai Kasang tsawra ai majaw re. Dai majaw ahkyak ai gaw anhte nan nan Karai Kasang hpang de bai kayin wa na ahkyak ai. Karai Kasang hpang de kayin wa ai rai yang, shi a myi man nanhte kaw na kayin mat na n rai. Karai Kasang hpang de anhte wa ai, Karai Kasang hpang de anhte kayin wa ai rai yang, Karai Kasang a myi man gaw anhte kaw na kayin kau na n re ai. Ngu mi gaw, anhte hpe shi galoi mung ala dingda nga ai, galoi wa myit malai majing hte bai wa na kun ngu hpe shi galoi mung myit mada nga ai. Dai majaw, dai ni n-gun jaw mi gaw, Karai Kasang hpang de anhte sit shang ga, anhte a asak hkrun lam hpe dai Madu a man de anhte kayin wa ga, Karai Kasang myit ra ai lam hpe anhte matut na hkan sa let asak hkrung ga, n-gun jaw mi ai. Karai Kasang hpang de kayin wa ai ni na asak hkrun lam hta shaman chyeju n taw n tsang hkam la lu ai re. Karai Kasang hpang de kayin wa ai ni na asak hkrun lam hta yak hkak jam jau ai lam nga timung, dai Madu hta anhte kabu lu ai re. Dai majaw, hpang jahtum chyum daw langai bai hti mi ai. Yaku a shagun dat ai laika daw kaba 4 kaji 8, Karai Kasang hpang de sit wa mu, shaloi shi nanhte hpang de sit wa na ra ai. Dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte na asak hkrun lam kaga hpa n ahkyak ai. Karai Kasang hpang de sit sa wa na matu sha ahkyak ai. Karai Kasang hpang de anhte sit shang wa na sha ahkyak ai. Dai majaw, Karai Kasang hpang de sit wa mu, shaloi shi nanhte hpang de sit wa na ra ai. Anhte Karai Kasang hpang de sit sa wa ai rai yang, Karai Kasang mung dai ni anhte hpang de sit wa na re ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte gara de sit hkawm taw nga ai, gara de anhte anyin hkawm taw nga ai. Dai ni Israela amyu masha ni na zawn, Karai Kasang a chyeju lam ni hpe anhte mauhpa hkam la lu rai timung, dai ni Israela amyu masha ni gaw Karai Kasang hpang de n kayin wa ai. Shanhte kam ai hku asak hkrung ai, shanhte kam ai hku nga ai, shanhte kam ai hku pra ai. Hpang jahtum Karai Kasang a sharin shaga lam hpe hkrum ai. Karai Kasang hpang de bai sit shang ma, Karai Kasang bai shalawt ya ai. Karai Kasang shalawt ya chyeju hpe hkam la ngut ai hpang e mung, tinang myit ra ai hku sha bai asak hkrung chye mat ai re. Dai gaw, dai re gaw anhte n lawm na matu, dai ni anhte langai hpra Karai Kasang hpang de sit shang wa ga, shaloi shi nanhte hpang de sit wa na ra ai. Nang Karai Kasang hpang de sit wa magang, Karai Kasang hte nang hte li wa magang, nang Karai Kasang hpang de sit shang wa magang, Karai Kasang mung nang hpang de sit wa magang re. Dai gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, mungga hkam la nga ai ni, dai ni anhte shi hpang de kayin wa ra sai. Anhte kam ai hku asak hkrung ai ahkying aten grai law sai. Dai majaw, dai ni gaw anhte na asak hkrun lam hta ra ahkyak ai gaw, dai Madu hpang de anhte sit sa wa na ahkyak ai. Dai Madu hpang de anhte sit shang wa na matu ahkyak ai. Dai Madu hpang de anhte ni myi man kayin wa na matu, Karai Kasang ra sharawng nga ai. Dai majaw, dai ni anhte langai hpra mung, gaja wa Karai Kasang hpe tsawra ai hte asak hkrung nna, lam shagu hta Karai Kasang a mai kaja lam ni hpe myit dum let, Karai Kasang a chyeju lam ni hpe anhte myit dum let, Karai Kasang hpang de sit shang let shakawn kungdawn ai hte anhte asak hkrung nga ga ngu na, dai ni mungga kadun mi hte yawng gra de hpe n-gun jaw dat ai. Mungga hkam la na la lu sai yawng a ntsa, Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte chyeju akyu ara tutnawng e hkam la lu nga u ga, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga.